Һеҙҙең бүлге килгәйнеме? Юк, просто ишетеп беләйем. Бысаң алып бүлергә. Станцияһында булганым бар, атауына менгәнем. Бuna факт. Беренсе факт. Ҡайтыуыма әсәйем ҡайыш менән тора. Әрләнде. Тәгәрләтте генә. Бар сығып кит. Тауыҡ аҫрайым, сәскә үҫтерәм. Миңә ул ҡыҙығыраҡ ҡайтып. Тауыҡтар менән бергә йырлап шуны. Улар былай да йырлай ул. Хәйрле сәғәттә, хөрмәтле егеттәр, ҡыҙҙар, ағайҙар, апайҙар һәм уларҙың бик йәтеш матур ғына балалары. Һеҙҙең менән биш бармаҡ шоу. Әлбиттә, биш бармаҡ шоу башҡорт телендә беренсе подкаст тип әйтһәм дә була. Беҙгә киләләр төрлө билдәле шәхестәр Башҡортостан Республикаһының һәм әлбиттә ҡайҙа тыуғандар, нисек үҫкәндәр, үҙҙәренең районы тураһында, үҙҙәренең ауылы тураһында һөйләп, үҙҙәре тураһында һөйләп, һеҙҙең менән танышалар. Шул әйтеп, беҙҙең менән бөгөн ҡунаҡта йәш тип әйтеп булмай инде. Но, бәлким йәштер ҙә. Но, күп балалы әсәй, матур, шундай һандуғас тауышлы беҙҙең ҡунағыбыҙ Нәркәс Сираждинова. Хәйерле кис, егеттәр. Һаумыһығыҙ. Ә беҙ, әгәр дә һораһығыҙ, кем ул? Был матур ғына, лысый ғына, загорелый малай. Ул мин, Илһам Ишкинин, бурзой. Ә минең ҡаршымда ултыра шулай уҡ тағы ла бер биш бармаҡ шоуҙың алып барыусыһы, юморист. Сәсе булған. Сәсе булған. Мин сәсһеҙ, ул сәсле Урал Кендек Каримов. Рәхмәт. Алҡышлаулар һиңә. Күптән инде кендек түгелмен инде, ярар. Шулай итеп, Нәркәс апай, рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Беҙҙең шундай йола бар тапшырыуҙа, ҡунаҡ үҙенең паласағы тураһында, ҡайҙа тыуҙы, ҡайһы райондан, шул турала һөйләп үтһәгеҙ, шәп булыр ине. Мин сығышым менән республикабыҙҙың иң матур, иң таулы, иң урманлы райондарҙың береһе Белорет районынан Инйәр ҡасабаһында тыуып үҫкәнмен. Шул теге бөтәһе лә Инйәр трассаһында Урал кафеһы эргәһендә туҡтап, әсәй, мин Инйәрҙә тип, тегеней әлләгем булышып фото төшөп торалар бит инде. Мин шундай фотоларҙы күрһәм, эстән генә уйлап ҡуям да, балалар, ысын Инйәрҙе һеҙ әле күрмәгәнһегеҙ, ысын Инйәр ул төптәрәк тип. Шулай итеп менә шундай матур. Әйткәндәй, бәләкәй саҡта Инйәр ул хәтлем шундай нөктә булмағандыр, ул юл булмаған. Юҡ, юл булды ул. Тимер юлы булды. Тимер юлы ла, теге был трассала бар ине. Әйткәндәй, беҙҙең Инйәр шундай урында урынлашҡан бит инде. Тимер юл менән дә төрлө яҡҡа сығып китеп барға була бит инде. Шул уҡ автомобиль юлы менән дә төрлө яҡҡа сығып китергә була. Шуныһы менән уңайлы тип уйлайым. Шундай матур урында урынлашҡайым. Һәм беҙ бәләкәй саҡта бер шундай һөйләшеүҙәр ҙә алып барыла ине. Белорет районын бүлеп, Инйәр районына, Архангель районының ҡайһы бер ситен ҡушып, һәм Белорет районына бүлергә тип, шул нисегерәктер тороп ҡалды. Һеҙҙең бүлге килгәйнеме? Юҡ, просто ишетеп беләйем. Бысаң алып бүлергә. Шундай һөйләшеүҙәр бар ине. Мәктәптә уҡынығыҙ да, артабан? Мин беренсе һанлы Инйәр мәктәбен тамамланым, рус мәктәбендә уҡыным, рус классында, музыка мәктәбен уҡып бөттөм, баян классын, хор дирижерлыҡ бүлеген, шунан һуң Өфө сәнғәт училищеның хор дирижерлыҡ бүлеген тамамланым, һәм сәнғәт институтының театр факультетының режиссура бүлеген тамамланым. Ҡалай? Ижади һеҙҙең уҡыуҙар? Инйәр тураһында бына һеҙ әле әйтеп киттегеҙ бит инде. Анда сынап та матур. Анда Урал аръягына һәр бер ҡайтҡан, һәр бер ҡунаҡҡа барған халыҡ, ҡунаҡтар күрәләр. Ысынлап та ул яҡта матур. Һәм бына Инйәр тип әйткәндә, бала саҡтан ниндәй, мына бәлкем иң мына шундай иҫтәлектә һеҙҙең ҡалған ниндәй мына хәтерләр бар мына шундай иҫтәлектәрендә? Мына Инйәр менән именно. Инйәр менән. Помимо того, что һеҙ бала саҡта уны бүлгегеҙ килде Белорет районына. Фәлсәфәви һорауҙар. Белмәйем, иҫтә ҡалған. Юҡ, бына, ярар. Әйтәләр бит, теге айғырҙа булғанығыҙ бармы? Бар. Диңгеҙ эргәһендә йәшәгән кешеләр диңгеҙҙә һыу инмәйҙәр. Айғырҙың станцияһында булғаным бар, атауына менгәнем. Бына факт. Беренсе факт. Тағы берәй факт.
Шунан белмәйм, минең бөтә баласак хәтирәләр ул я олимпиада, я төрле конкурслар белән бәйле истә калган. Ислем Юлда күргәнегез бармы? Юк. Немец теленең район олимпиадаһына поезд белән Сермәнгә тиклем бардык та, буранлы көн, шуннан Сермәндән Улы елгага тиклем станцияга тиклем атлап бардык. Без һауланып, һуңлап барып кердек тә, но шулай да район буенча икенче урында алдык. Бына Индия темаһын үстергәндә инде тветем инде. Бәлким мына айгырга туристлар баралар, мен тауга менләр, кайларга менләр дигәндә. Бәлким мына һез Индиядә үсеп, белеп дигәндә, бәлким анда бардыр ерләр кеше күбеһе белмәгән дигәндә. Бармы анда? Малар күрмәгән. Кеше малар күрмәгән. Бар. Но аны әйтмәйем. Юк. Бына мин Бөрьяндән, нәркәс. Мин Бөрьяндән һәм мин әйтә алам, бездә бар күп туристлар ул тирәгә бармайдыр һәм барып та әйтмәйдер. Бездә бар Сумган дигән күл бар. Сумган. Нигә Сумган? Чөнки анда аша шишмә агып киләле һәм ул мына теге бер күләү кымак ир астына төшеп китә, и все бутан белмәйдер. Кайдан килеп сага, осы юк. Шишмә һәм киләле, ул Сумган. Но анда мына кешеләр Сыккан бар, йылкы сыккан. Йылкы сыккан бар. Ну йылкысы юк, йылкы сыкканда күп бер киләләр. Юк, бер yerдә сумган, икенче yerдә сыккан. А Котык сумган ул Мәләүз районында. Бәлким ишкән юк. Ярар, без монда теге. Ну Индия турында белеп булманы инде. Русское географическое обществоны тапшыру түгел. Әйдәгез тормышка күсәйек. Өфөгә килдегез. Ничәнче ел? 97. 97. Нисек хәзер укыныгыз, һәйбәт, иҗат менән шөгыльләнә башлагыз, әллә теге шәхси тормыш нимә алдан булды? Йырдар язу, нисек? Әлбәттә уку. Бездә шулай гомумән әйткәндә тәрбиянеләр. Тәүдә укыйһың, кеше булаһың, эшләйһең, шуннан гына тормыш, егеттәр и так далее. Шуңа безнең без теге по порядку гына һәйбәт укынык, йырдар иҗат иттек. Беренче йыр ниндәй булды? Беренче ядылган ярым минең тауган ягым булды. Ул 99 елда Салават мәйданында Пятачоктар элек оештыра торгандар иде. Шунда беренче тапкыр мин уны йырладым. Белорет турында. Әйе, шул 99 Анда елда. мына нисек гафу теге нитәм инде бүлдерәм. Пятачокты. Әйе. Әйтик биткәс, әзрәк кенә Исек кына әйтеп үтәйек. Нисегрәк булды? Ниндирәк сара булды? Бәлки моны бездә караган кешеләр күбе белмәйдер, нинди ул Пятачок булды. Ишткәндәр генә бар. 20 яшьлек балалар олар әле аңламайды. Ишткәндәр генә бар Пятачок дип әйткән иштеләр, белләр. Но аны нисегрәк булды бу? Бер аппаратура булдымы анда, микрофонда? Аппаратура булды. Элек бит сезон башлана торган студентлар килү менән сентябрьдән берәй адагындамы открытие була торган инде Пятачок. Шуннан һоң майдамы закрытие июньдә булган, яшьтәр көненә арналган бер сарайны. Шул радио, телевидениялар унда уже бергә эшләйне. Аппаратуралар бар ине, шуннан һоң концерт куялар бит инде, шуннан һоң матур итеп бейдер, бик тә күңелле, шундай матур хатирәләр калган вакыттар. Менә шул Салават мәйданында Пятачок беренче тапкыр туган ягым. Әйе. Туган ягым? Туган ягым Рауль Шаммас сүзләренә үдем язган йыр булды. Рауль Шаммас. Минең одноклассниктың хатаһы. Калай тормыш кызык. Әмна шоу-бизнес дип әйтәбез бит инде. Әйе. Шоу-бизнес дөньяһына касан сумдыгыз? Нисек башланды ул? Бына шул ук 99 елда беренче тапкыр сыктым бит инде. Шуннан һоң көҙгөһенәме уже 3нче курска килгәндә яшьлек шоу фестивалендә катнаштым бугай. Шул вакыттан башланды. Шуннан һоң Ислам филармонияла ниндәйдер яшьтәр тавышы күпме кышкы бер концерт ине. Шунда сакырып алдылар. Шуннан һоң шулай итеп яйлап нисектер эләгеп киттем дә башланды. Касан таный башландылар? Таный башландылар. Шул 2002 Өстә бына иң минең шундай популяр йырлар сыккас, һиңә генә йөрәгемдә хайрай һандугас йырлар сыккас, уже үдемдән тамашасым барлыкка килгәнен аңлап калдым инде. Беренче гастрольләр. Беренче гастрольләр 2001 ел булды шикелле. Дәрүшхан төркеме менән Әбиялил районына Абьелли районына сыкканик. Иң беренче минең гастрольләр Дима Гайдарнан бергә Аскар авылының зур авыл теге майданында шундай матур концерт куйдык. Дәрүшханга килгәс, Дима Гайдарнан нисек якын аралаштыгызмы?
Якын аралаштык. Гомумән әйткәндә, улар минең бала сак кумирҙарым. Нисерәк миңә ул Дәрвиш хан төркеме ижады якын булды. Касандыр мин музыка мәктәбендә укыным, дип әйттем бит инде. Яйлап башкорт эстрадаһы музыка менән таныша башланым бит инде, кызыксына башланым. Бер мәл радионан Башкортстан радиоһы. Бына хәзер яшьтәр тавышы дип Дәрвиш хан төркеменең Лилия исемле йырын бирә дип. Һәм мин тәҙрә юып торам. Шунан Лилия башланды бит инде. Иньерде. Әйе. Мин саҡ тәҙрәмдән. Мин саҡ тәҙрәнән йығылып төшмәнем. Нишләп? Башҡортса шундай йырҙар буламы, шундай музыка буламы. Минең өсөн ул шундай асыш булды. Һәм шул йырҙан башланды минең һөйөүем. Дәрвиш төркөмөнә. Шунан һуң 10 класстамы Дәрвиш хан төркеме күрше ауылға мәктәптең юбилейына килде концертка. Мин әсәйемдән һорап бардым бит инде дуҫтарымнан. Ну, концерттан таңғы 5-тәме 6-ламы ҡайттык. Мотоцикл менән бардым. Юк, йәйәү бардык. Бөтәһе лә ҡайтмағас, мин бөрдөм, ҡайта алмайым бит инде. Көттөм, шунан ҡайтыуыма әсәйем ҡайыш менән тора. Тәгәрләтте генә. Бар сығып кит дәрвиштәрең менән тип. Дәрвиштәрең менән. Шулай итеп. Был әлбиттә теге һеҙҙең йәш саҡта һуңынан, әлеге ваҡытта улар уже беҙҙең теге нисек сакральный, димәннән бит инде теге Виктор Цой һымағыраҡ башҡорттар өсөн шундай рок йондоҙ булып тора. Шунан һуң танышып, әсәйем менән дә таныштылар. Аҙаҡ ғаилә менән күпме тапҡыр Димағайҙар кереп, йоҡлап йөрөнөләр учалыға ҡайтҡан саҡта. Шуны әсәйем миңә улар аша бәрәңге ебәрә торған, шунда продуктылар шулай итеп бик тә ни. Нисек, ни өсөн берәй бергә йыр яҙҙырманы, дуэт, группа менән бергә? Нишләптер белмәйем, ваҡыт етмәгәнме. Димағайҙың тормошы ла нейрәк булды бит инде. Ул бер ҡасан да буш булманы, ауыр йәшәнеләр дөрөҫөн әйткәндә. Баҙарға сығып, һатыу итергә мәжбүр булды бит инде балаларын. Уға ҡарамаҫтан кинола ла төшөргә өлгөрҙө. Ҡайҙалыр бөтә ерҙә. Ниңә улай шулай килеп, мин бәлкем һеҙ беләһегеҙҙер, мин бәлкем белмәйҙер, бәлкем беҙҙе ҡараған кешеләр белмәйҙәрҙер. Ниңә бына ауыр тормошо булды? Популяр группаның популяр солисты, мына эталон тип әйтәк тә улай әйтендәйме, концерттар бар, концерттарға йөрөй. Тимәк, ниндейҙер бит сығымдар да, аҡсалар да бар тигәндәй. Ул ваҡытта нисегерәк тип әйтәм, барыбер не формат һымағыраҡ булдылар улар. Ул тиклем сығыштары ла күп булманы. Һәр бер музыканттарҙың ғаиләләре бар бит инде. Ғаиләне ҡарарға кәрәк, ашатырға кәрәк. Бәлки ҡайһы ваҡыт невостребованный ваҡыттары булғандыр. Әлбиттә, хәҙер улар бөтөнләй икенсе нейҙә. Илһам, бындай әйтергә кәрәк. Улар культовый булып киттеләр уже димәнән үлгәс. Еш ҡына бит теге тере саҡта ҡәҙерен белмәй бит кешеләрҙең. Әлбиттә. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ярар, әйҙәгеҙ, артабан китәйек. Һинең һорауың бармы? Мин Нәркәс апайҙың йырын тик һинлеген һөйәм, өҙөлөп һағынам. Мәктәптә 10-11 класста уҡығанда, даже 9-да, наверное, тыңлай башлағайным. Ул ваҡытта Рөстәм Ғиззатуллин был һарайында концерт үткәргән, 4000-лек беҙҙең элекке. Ундай, шул ваҡыттарҙа башҡорт эстрадаһы, мин хаттым, миңә нисектер шул йыр инеп китте. Ҡаранда, һуңынан тағы йырҙарҙы көткәйнем, һуңынан һандуға сыҡты бит инде. Һәм һуңынан бер мәлдә һеҙ юғалып ҡалдығыҙ бит. Ул, мин уйлайым инде, ғаилә менән ғаилә ҡороло, тормошҡа сығыу. Әйҙәгеҙ, ныҡ подробности не вдаваясь, һөйләһәгеҙ, үҙегеҙ ҡарағыҙ, нисек теге тормош иптәшегеҙ, балаларығыҙ тураһында. Тормош иптәшем минең шулай ижад яратҡан кеше, һөнәре буйынса хоҡуҡ белгесе. Минең фанат. Ижад яратҡан хоҡуҡ белгесе. Иң беренсе минең тәнҡитсем ул. Фанат түгел. Нәркәс һөйләйбеҙ. Мына мин йырлай торғайным, ул беренсе рәттә тора торғайны, килгенә. Мин һәр бер концертта күрәм дә. Хоҡуҡ белгесе булғас, может, милиционер булған, отцепление. Точно быға кейеугә сығыр кәрәк. Һәр бер концертында алдырмай йөрөтөп. Юҡ, ҡалай түгел. Ҡалай түгел. Нисек таныштығыҙ?
Ой, студент вакытта даже ислемейм. Шул ятактарда бер яшьтәр йылышында таныштык шикелле. Шулай итеп аралашып. Ятактардан ятактарга касып йөргән. Ниндәйдер романтик очрашу булманы исләмәгез. Юк. Ат менән, ак ат менән, сәскә менән. Юк. Бүрек менән, кеме? Юк. Но гастрольдәргә минең арттан килә торган булай. Үзе, бер машина менәнме, автобус менән? Машина менән. Мына килгәндә, башкорт эстрадаһына килгәндә. Мин исләйм, 2002-2003 дип әйттегез бит инде, һөйләп тә бердегез бит инде. Мин исләйм, Бүрәндә Иске Субхангулда Рөстәм Гизатуллин, Шау төркеме, Нәркәс Сираждинова, Гүсен Бикбулатов, һез биттеге ул нисектер бер яшьлек шоу команда, нисегрәк бер Шулай булгандыр. Гастролга килә торган. Киһәләр, Гөлдәр, Ишкуатова киләләр, и без дика тулы инде, без балалар, без билеттар һатып алабыз. Потом кайбер малайлар теге мен исләйм инде, автограф алырга көтүп тора торган. Мин белмәм, мин анда сират күп булгас, мен кайтам да кайта торган. Но шул вакытта мин исләйм, теге күрәһең артистлар, моноулар, теге, әлеге мына вакытка кайтканда эстрада әлеге мәлдә айырыламы? Мына һез гастрольга сыккан, йөргән мәлдәрдә әлеге мәлдә ничек айырыламы шул? Шулык бәлкем мына не только көйәрмәннәрнең тәвитәем инде, әйме, мына шулык халыктың каршы алуы залдарда. Нисегрәк? Мин исләйм, мин просто һез элек мына йөргәндә 2002-2003 Белмәм, миңа кажется, еларак каршы ала торган. Еларак, бит хатта тәдрәләрдән касып сыгып китә торган, потому что уже бөтәһен әле автограф биреп, бөтәһеннән фотога төшү, ул нереально була торган. Ул төне буе алай итеп төшергә булыр иде. Шуңа шундай вакыттар да булды. Но хәзер бит ул тиклем йөрмәйбез инде, хәзер гастрольдәргә. Хәзер интернет заманы бит. Яшьтәр бер нәмәгә аптырамай. Элек бит концерт килү, ул авылга ниндәйдер бер өчен ул вакыйга. Әйтәм бит менә шул мин дә кайтам ишем бар Гомар авылына, минем дә һеңлем шул вис Аманат журналының плакаттары стеналарында тора шул. Был уның өчен мин ул вакытта уже теге әдрәк тусовкала булгас, Фәнзил агайды белгәс теге. Юк, ярар һин Өфөлә үстең. Шау-шоулар, йырсылар һәм башкалар да белгәс, әдрәк шул йөргәс, киләм дә минең өчен булар. Кызык юк теге. Уның өчен улар авылга килһәләр, сыгыш яһалар, был зур вакыйга. Тимәк, Нәркәс, нисек уйлыйң? Сәбәбе әлеге мәлдә күп йырсылар, күп артистлар ошо гастрольләргә сыкмавы, йөрмәвеме? Юк, алай да түгелдер ул. Белмәйм, нисегрәк дип әйтәм. Пресыщение микән ул? Интернет заманы булгас, бөтәһелә любой теге социаль селтәрдә аста карап бит инде. Хәзер бер ниндәй дә юк бит. Бишбармак шоу тапшыруының багыусыһы Индюшкин сауда маркаһы. Индюшкин сауда маркаһы. Дөрес дип туклан. Күркәйте аша. Мин үземдең, мәсәлән, социаль селтәрдәремдә үземдең тормышымды күрһәтергә яратам. Мин тавык асрайм, сәскә үстерәм. Миңа ул кызыграк. Былай да минең йырлаганымды, сыгыштарымды кеше интернетта асып та карый, телевизордан да карый бит инде. Ябай халыкка көн күрүш тормыш кызыксындыра бит инде. Нисек яши? Хайп артынан кумайһызмы? Юк, мин хайп. Тавыктар менән бергә йырлап шуны. Улар былай да йырлай. Минең ярымда бар, уже бөтә подписчиктарым белә, хәзер мин дә шулай итеп сакырам дип. Былай, нисегрәк моны үзегез әйтүгезсә, караугызса дигәндә инде ниндирәк моны шул интернет селтәрендә халыктың реакциясы нисек шул үзегезнең яшәүгезне теге капка алдынмы анда күрәтәгез язалармы ул? Минең
дуҫтарым, минең подписчиктарым, әйтергә кәрәк, улар бөтәһе лә шундай асыҡ кешеләр, шундай интеллектлы, тәрбиәле. Белмәм, бәлки ул һәрбер артистың үҙенең публикаһы булалар. Но минекеләр бына Аллаға шөкөр иң шундай кешелекле, шундай тәрбиәле, матур-матур һәр ваҡыт сообщениялар яза торган дуҫтарым бар. Мына ижадка килгәндә клиптарыгыз бармы? Бар әдрәк. Юк, мына хәзер мына һеҙҙең бит дарман менән әҙерәк реклама эшләйем. Яңыраҡ йырығыҙ сыҡты бит инде. Шул Берәү генә түгел. Юк, һуңғы нисек әле исеме? Һуңғыһы булмаһын. Инде көтәм йырына клип төшөргә уйламайһығыҙмы? Әлегә был турала уйлаган юҡ ине. Нисек мына хәҙерге көндә юк, теге йәшерен батырын юҡ бит инде. 100 мең, 150 мең клип тора, һәйбәт, яҡшы сифатлы клип. Шул ваҡытта кем ярҙам итә һеҙгә? Шуңа 100-150 мең торғанға ла клип төшөрмәйбеҙ. Осһоҙайһа төшөрөрбөҙ. Юк, бәлки кәрәктер. Ну, кәрәк әлбиттә, аныһын аңлайым, но барыбер һәр ваҡытта мөмкинселек табып булмай бит инде. Инвесторҙар продюсерлыҡ эше менә шул яҡтан. Һеҙҙең бер ҡасан да продюсер булманы? Юҡ, бер ҡасан да. Мин Рөстәм Абдиев тигән композитор, звукорежиссер менән эшләгәндә, менә как раз таки һиңә генә йырҙың авторы, инде көтмә, мин хужа, менә хитовый йырҙарҙың авторы. Ул ҡасандыр Дәрүишхан төркөмөнөң клавишнигы, аранжировщигы булған. Заманында Германияла звукорежиссура буйынса стажировка үткән кеше ине. Шул тиклем иҫ китмәле, талантлы, иҫ китмәле, белемле кеше ине. Менә мин шуның менән эшләп өйрәндем. Ул мине бэктар яҙырға өйрәтте. Ғөмүмән әйткәндә, привил чувство стиля и вкуса. Бына шул кешене продюсер булырлык булыр ине тип әйтә алам. Үкенескә ҡаршы ул да хәҙер был донъянан китеп барды бит инде. Шундай талантлы кеше. Тулыһынса әйткәндә, артабан ижад буйынса, үҙегеҙҙең ижади яҡҡа инде ниндәй пландарығыҙ бар һеҙҙең? Әлегә... Әйҙә. Һорау биргәс, туҡта. Әлеге ниндәй пландар? Үҙемдең шәхсән концертым әҙерләнеп йөрөйөм. Ҡасан була, сер булма? Әйҙәгеҙ, беҙҙең таныштыларға. Хөрмәтле дуҫтар, 7 ноябрь көнө Башҡорт дәүләт филармонияһының ҙур залында һеҙҙе йөрәгемдә һайрай һандуғас исемле концерт бенефисында көтөп ҡалам. Әйҙәгеҙ, ошо беҙҙең яҙмаға иң ҡыҙыҡлы комментарий ҡалдырған кешегә 2 билет бүләк итә алабыҙмы? Алабыҙ, әлбиттә. Алла бирһә, монтировать итәбеҙ ҙә, өлгөрәбеҙ, бер ай алдан ошо беҙҙең тапшырыуыбыҙҙы сығарабыҙ ҙа. Тик 2 билет буласаҡ КВН-ға. 2 билет КВН-ға һәм 2 билет концертҡа репост эшләйһегеҙ. Ҡыҙыҡлы комментарий яҙаһығыҙ һәм Нәркәс апай үҙе һайлап алыр. Шул Һөйләштек. пландар тураһында һөйләштек. Әйҙәгеҙ әҙерәк Инйер тураһында ҡыҫҡа шәхси тормош тураһында, балалар тураһында, малайҙар, ҡыҙҙармы, нисегерәк, нисә йәштәрҙә? 2 улым бар, бәләкәй ҡыҙыҡай. Нимә менән шөғөлләнәләр? Оло улыма 16 йәш, ул шулай Дәрүиштәрҙең фанаты, шулай гитарала уйнай, вис беренсе Бәлки ишетеүҙән. үҙең өйҙә бүтән музыка яңғырамай, шуға? Бар, Дәрүиштәрҙе генә тыңламай, Металлика, төрлө шундай ауыр музыканы Беҙҙең тыңлай. кеше, Король и Шут. Быйыл Ҡош йылы фестивалендә 2нсе урын яуланым. Һәйбәт. Шунан уртансы улым бокс менән шөғөлләнә башланы, менә 2нсе йыл инде шундай етди генә былай әле төрлө район нейҙәрендә, ярыштарында еңеп килә инде, былай үҙенә оҡшай. Бәләкәйебеҙ Мәликә 9 йәшлек, ул хас теге минең бәләкәй сағым кеүек. Шулай надлы, хисле, һүрәт төшөрә, йырлай, ниндәйҙер менә теге бесәйҙәрҙе, эттәрҙе ҡарай, шул тиклем теге. Минең Мәликә һымаҡ. Минең дә ҡыҙым Мәликә. Нисә йәш? 9. Минең ҡыҙым 8 йәш. Ул да бесәйҙәрҙе ярата. Әйткәндә, әле лә бит Дәрүишхан төркөмө концерттар ҡуя. Бәлки һеҙҙең 9 йәшлек Мәликәгеҙ ҙә әҙерәк кенә үҫһә, һеҙҙең ҡасып таңғы 5-кә кем Дәрүишхандың берәй концертына барыр, кем аны белә? Бәлки, кем белә. Әйтеп үткем килә ине, минең генә теге күҙ ҡараш тигәндәй.
Нәркәстеге өйнә керһәң бер мөйештә генә диш Дарушханның плакаттары расписного виселеп тора. Шулай булды. Әллә эленеп тормаймы? Юк, әле юк. Но шул Башкортстан кызы журналында касандыр сыккан постеры хаклана, ул шуны кыркып алып, әллә кайдан табып, сервантыма куеп. Раритет. Ие. Гомумән менә яңыса дәрешләр йөриләр бит инде. Ничек карайсыз бу? Ну, былай миңа охшай, но элекке дәрвишләрнең нимә әйтеп әйтәм әле. Элекке дәрвишләрнең рухы юк дип әйтә алмаем. Элекке дәрвишләр Яңыса бәлки минең өсөн генә шулай тоелалыр. Чөнки мин теге дәрвишләрне белеп үстем бит инде. Монда әйтергә кирәк, күп кеше уйлай бит инде, Димагай ул җитәкче булманы бит. Дәрвишханның Альберт Габбасов оештырды һәм нидә шуга теге кемдер һәм Альберт агай һаман да менә был составта бар, әлбиттә йөри. Но хедлайн теге фронтмен буларак Диммәннән күбрәк билдәле булгас, күп кеше Диммәннән хагына инде шуга. Әйткәндә без иншептор Дарушхан төркеменең рубрикаһына әйләнеп барабыз. Кайта безнең кунак бар, безнең кунак шәп кунак. Нәркәс Сираҗдинова. Кунак үзе бит дәрвишләргә кайта шуга. Үзе шу якка бора. Шулай дип иҗат турында без билде, концерт була тиздән. Башкорт дәүләт филармониясында. Амна шундай һорау һезгә. Яңы яшь йырсылардан, кызлардан кемдер күзәтеп киләһегезме? Кемдә нисектер менә кем охшай? Ниндәй яңы йырсы, бәлки егетләр дә, ниндәй йырсылар охшай һезгә? Күзәтеп киләм әлбиттә. Мин классик музыкаль белем алган кеше буларак, минең өчен барыбер беренче рәттә нисегрәктер ул белем дә тора, кимәл дә тора. Мөһим роль уйнай. Кызлардан мин Алина Дәүләтханованы яратам. Уның шундай стильле булуы һәр вакыт шундай. Мин белмәм кем аны ярар. Шуныһы Мин менән беләм, охшай. әйтергә. Шуннан һуң Кайс. егетләрдән минең әлеге фавориттарым улар Караташ рок төркеме. Менә дәрвишләрдән һуң Олар бармы? бар. Олар Улар минең концертта сыгыш яһаясаклар. Нәркәс ни өчен Дарман түгел? Дарман да. Юк, Дарман ул әйтеп тораһылай. Дарман само собой. Нисәнче елда һез менә әйткәндәй Дарман менән нисек Булат менән танышканһыз? Булат менән таныштык. Булат менән. Касан таныштык? Мин исләмәйм дә хатта. Теге бер нидә ярга беренче микс эшләнде? Беренче яр бедең Не булды? Мәллә. һиңә генә булды. Һиңә генә булды, һиңә генә. Әллә бөрлөгән булдымы? Әллә һиңә генә булдымы? Нисегрәк? Юк, беренче бөрлегән булды, потом һиңә генә. Шуңа һиңә. Нисек һәрүдегез уйлайһығыҙ? Килеп сыҡтыммы? Бергә эшегеҙ уңышлы тип әйтергә буламы? Килеп сыҡты Хиттар булып әлбиттә. киттеләрме? Әйе, сөнки беҙ бит йәштәр өсөн яңынан сығарабыҙ. Бына шул уҡ һиңә генәне сығарғандан һуң ҡайҙалыр интернетта күреп ҡалдым. Был ниндәй йыр ул? Кем йырлай ул? Теге әлеге заман йәштәр белмәй бит инде. Теге, ул тиклем динозаврҙар түгел. Заманда беҙ дә шундай шәп-шәп йырҙар эшләгәнбеҙ бит инде. Тимәк, бөтә төрлө яҡтан кәрәк. Төрлө кимәлдәге клубный музыкалар, теге дискотекала бей торған былай. Һәр Медляк та теге, кәрәк, тегеләй дә әлбиттә, кәрәк. һәр бер музыка стиле, жанры үҙенсә үҫешергә тейеш. Бер ниндәй жанр кемдә түгел, һәйбәтерәк тә, яҡшыраҡ та түгел. Бөтә жанрдар бер төрлө үҫешергә тейеш. Шул бына әйткән һүҙеңде хуплап тәүәйтәйем дә дауам итеп безнең тапшырыуҙың аҙағына килеп еткәндә инде әлбиттә беренсе осраҡта ижад эстрада, башҡорт эстрадаһында билдәле йырсы булдың бит инде, әле һаман да билдәлелегең бар. Бына шул ук бәлким тамашасыға, бәлким йәш йырсыларға или булган йырсыларға булган тәҗрибәңдән мына ниндәй кәңәш әйтер инең, ниндәй кәңәш бирер инең һинән? Мына һинең генә кәңәш, ниндәй? Минең генә кәңәшем һәр ваҡыт нисегерәк дип әйтәм әле. Үҫеш булырға тейеш. Бөтә яҡлап һин ни булырға тейешең? Камиллык совершенен, белемең дә, аң кимәлең дә, һинең нисегерәк дип әйтәм,
белемең дә, йырлавың да. Сөнки сәхнә кешеһе ул бит бына бер һавыт кеүек. Ә сәхнәгә менгән кеше ул сәхнәнән бөтә нимә шул тиклем күренә. Һинең акылың һайрак булган сакта ла вис күренеп тора. Менә шул сәхнәгә сыккан кеше үҙен ошо һавытты, үҙенең һавытын шул матур итеп, тулы итеп тулыландырып сығырға тейеш. Сәхнәлә бер төрлө кеше, тормышта икенче төрлө кеше була аламы? Була ала алыр. Бөтөнләй икенче төрлө кеше. Ну, барыбер нисегрәктер. Барыбер күрһәтә. Күренә ул. Тамашасы күрә. Әйе. Һәм шундай аҙаҡта гына бер һорау, һеҙ менә үҙегеҙҙең социаль селтәрҙәрҙә әйттегеҙ бит инде, тормошоғоҙҙо күрһәтәгеҙ, нисек теге өй эшендә, әсәй бит инде. Ә менә берәй хобби бармы, бер кемде белмәгән? Бәлки һеҙ оригами эшләргә яратаһығыҙ. Юҡ, әле. Һеҙ әле күрһәткәнегеҙ юҡ әле. Юҡ, минең хоббиларымда. Балсыҡтан бәлки һеҙ вазалар эшләйһегеҙ. Юҡ, минең хоббимды барыһы ла беләләр инде. Ул минең баҡсасылыҡ, теплица үҫтерәм, баҡса үҫтерәм, тауыҡтар ҡарайым. Тимәк, ас ҡалмайһығыҙ. Юҡ, һәм тәмле пирогтар, тәмле төрлө тәм-томдар бешерергә яратам. Минең өсөн өйҙә бына ҡатын ҡуллы шундай аш бүлмәһенән тәмле еҫтәр сығып торорға тейеш. Һин ниндәйҙер ҙур вазифалар биләһәң дә иң беренсе өйҙә ҡатын ҡыҙ булараҡ, иң беренсе әсә булараҡ. Повар, әйбәт. Сөнки балаларҙың аҙаҡ баласаҡ хәтирәләре, ниндәй иң матур хәтирәләр иҫтә ҡала. Бына әсәйемдең шул бешергән аштары. Тәмле һөйләйһегеҙ мин. Һеҙгә ҡунаҡҡа барғы килде. Килегеҙ. Сәй эсергә. Әлеге мәлдә беҙҙең Урал Нәркәс Сираждинова ҡунаҡҡа йыйынған мәлдә беҙ үҙебеҙҙең тапшырыуыбыҙҙың аҙағына ла килеп еттек һәм тағы ла берҙе иҫкәртеп әйтеп үткә килә инде. Хөрмәтле егеттәр, ҡыҙҙар, ағайҙар, апайҙар, беҙҙең бөгөн ҡунаҡта булды Нәркәс Сираждинова. Һеҙ ошо сығарылышты ҡараһағыҙ, аңғарғанһығыҙҙыр. Нисек Нәркәс матур һөйләй, нисек йырлап һөйләгән һымаҡ, матур ғына итеп һөйләй. Әгәр дә һеҙ дә шулай итеп һөйләргә өйрәнгегеҙ килһә, яҙығыҙ, контактамы ул, ҡайҙамы ул. Хашу. Мин хашу һеҙҙең һымаҡ матур ғына итеп һөйләшергә. Ул һеҙгә өйрәтәсәк, сөнки уның ораторский мастерство курстары Сөнки ла уның бар. йөрәгендә һайрай һандуғас. Сөнки уның йөрәгендә һайрай һандуғас. Беҙҙә булды, беҙҙең дә йөрәктәрҙе бөгөн һайратты үҙенең һандуғаслы тауышы менән Нәркәс Сираждинова. Ҙур рәхмәт. Рәхмәт егеттәр һеҙгә.